Василь Быков вернулся в Беларусь за миграцией летом 2003 года. Вернулся аўтар літаратурных шэдэўраў пра другую сусветную вайну, якія выходзілі мільённымі накладамі на паўсотні мовах. Аўтар, якога ў Нямецчыне параўноўвалі з Генрыхам Бёлем, у Францыі з Альберам Камю і вылучалі на Нобелеўскую прэмію. Вярнуўся творца, імя якога апраўдвае існаванне беларускай культуры ў сусветным маштабе. Вярнуўся шчыры чалавек, сумленне беларускай нацыі, як Быкова называлі на радзіме, і чые адказы на вечныя пытанні шукалі чытачы ў ягоных кнігах апошнія дзесяцігоддзі змроку ці савецкага таталітарызму, ці лукашэнкаўскай калгаснай дыктатуры. Вярнуўся літаратурны дысідэнт, які ў савецкія часы пісаў акопную праўду пра вайну і друкавацца мог толькі дзякуючы самаахвярным рашэнням рэдактароў прагрэсіўных выданняў, а пазней ягоныя кнігі выходзілі толькі ў недзяржаўных выдавецтвах. Вярнуўся грамадзянін, які адкрыта падтрымоўваў шлях Беларусі ў Еўропу, цаніў нацыянальна-дэмакратычныя каштоўнасці і адкрыта крытыкаваў вышэйшае кіраўніцтва краіны за спробы вярнуцца ў савецкае мінулае. За гэта тэлефон ягоны праслухоўвалі, перапіску прачытвалі, абкладалі сексотамі КДБ, зрабіўшы немагчымым ягонае жыццё на радзіме. Вярнуўся песіміст, які жадаў, каб ягоны песімізм быў абвергнуты ці гісторыяй, ці жыццём, ці апанентам. Вярнуўся сапраўдны патрыёт сваёй краіны з чужых краёў, пажыўшы з канца 90-х у Фінляндыі, Нямецчыне, Чэхіі, краінах, якія ласкава запрасілі пісьменніка пажыць у іх, бо лічылі гэта за гонар. Урэшце вярнуўся вельмі хворы чалавек, якому асабісты доктар Вацлава Гавала спрабаваў дапамагчы, але не здолеў. Летом 2003-го Быков вярнуўся ў Беларусь. 22 чэрвеня 2003-го Беларусь вярнулася да Быкова.
Чоловік, як і кожна жива істота, від Бога народжається свободним. От народження закладывается у человека инстинкт свободы. Як бы життя не складывалося, дальнейшее існування этой особи, завсёды у ім застається в той чи іншій мірі інстинктивне імкнення до свободи. Апроч інстинктивного імкнення до свободи, у чоловіка ще є і соціальне наканування свободи. І менавіта у стані свободи чоловік може з найбільшим ефектом реалізувати себе як божське створення, по-перше, і по-друге, як громадське створення. Саме такий показчик явний, свободний або не свободний громадства – це економічний показчик. Нації або громадства свободні живуть добропорядковано, живуть багато, а нації не свободні завжди живуть бідно. Розповсюджене таке міркування, що у стані закабалення, заневолення чоловік може дати більше. Ми це бачимо на прикладі нашої новішої історії з нацистського режиму або комуністичного, коли з чоловіка витискали усе, що тільки можна було. І цього було недостатково. І тільки у самий останній час, на прикладі історії Совєтського Союзу або Росії, стало зрозуміло, що тиранія і закабалення – це не самий продуктивний метод життя, що є приклади Заходу, коли у стані свободи чоловік і громадство можуть дати куди більше для теперішнього свого існування, так само для будущого. Свободне громадство і свободна нація ніколи не відмовляться від свободи. Нація досягає такого рівня духовного розвиття, коли вона розуміє, що вона може не тільки існувати, але і розкрити себе, здійснити своє наканування тільки в умовах свободи. Але нація повинна до цього дорости, коли вона не розуміє значення свободи в своїй історії, то натурально вона не може бути названою здоровою нацією, вона просто нація недоразвита. Тут ще є різні умови, які часом вимагають націю на, здається, неправильний вибір. Але тільки історії можуть свідчити про правильність або неправильність цього вибору. Нація здорова завжди сама регулює необхідну для її, для виживання, перш за все, ступінь свободи або несвободи. Але зрозуміти це можливо тільки з історичної дистанції. Це не зрозуміти у той час, бо, звісно, що в той час несвободність нації сприймається тільки одно. От свободы никто добровольно не відмовляється. Это божий дар свободи. Але коли від його відмовляється особа або нація, то для цього є певні причини. Причини можуть бути самі різні. По-перше, це тиранія сили. Сила може подавити свободу. Це вельми просто, завжди так було. Але апроч сили ще може задушити свободу фальшивая, уявная думка, что в умовах несвободы легче выжить. Ну и правда так часом бывает в истории. У турме, у казарме. Правда легче выжить. Бо там потребы человечьей особы звужаются, обмежовываются. А по-другое, там забезпечен некий минимум для выживания, который в умовах свободы не может быть забезпечен. Громадство або чоловік йде на це в умовах крайніх, коли вибір його для існування крайне звужений. І тоді він вибирає саме мінімальне, саме опошнє, що може йому гарантувати вже не розвиття, а виживання.
просто життя. Розповсюджене таке міркування, особливо у несвободний, тоталітарний час, коли чоловік йде на які уступки сумління, навіть уступки перед дьяволом, йде на конформізм з таким міркуванням, що це все часове. А після це може окупитися, після це дасть мені можливість стати на правильний шлях. Але це уявно велике заблуждення, бо чоловік, однойчі поступившись свободою, він неизбежно почне приносити ахвяру цієї несвободі інші частки своєї психології, своєї віри, своєї ідеології, і врешті-решт перетворяється у невольника. В наш час відбувається катастрофічний процес зникнення народу. Національно орієнтовані особи від дна не з'являються, але зник народ. Раніше таких одинок було менше, але зато була вилізна нація, носителем которой и осиротом которой было селянство, белорусское селянство, которое было христианизовано, або католицтво, або православие, и оно было носителем и вытворцем национальной культуры. Это вельми важно. Після була національна інтелігенція. Починаючи з 20-х років совєтської історії нашої країни, національна інтелігенція винищалася і винищилася нарешті. Далі понищено 30-ті роки, особливо білоруське селянство. Город і пролетаріат не є національним. І поэтому глеби, на якій може развиться национальная сведомость и национальное будущее, эта глеба звузилась крайне. Для того, как домогтися свободы, перш за все треба домогтися державности. А для того, как домогтися державности, треба усвідомити себе нації, особливої нації. А це немагчыма без національної, вихованої, устойливої національної самосвідомості. Все це вельми тесно зв'язано одно з одним. Тоталітарні сили це видатно розуміють. І перш за все, вони починають з ключового моменту. Вони відмовляють нації у її особливості. Вони кажуть, що немає такої нації білоруської. Частка російської нації. З цього все починається. Створюється продумовий іменно існування цієї частки, іменно як частки іншої нації, а не цілого. Бо коли допустити існування цілого, тоді імперська ідея у цьому сенсі терпить фіаско. В основі всього цього процесу лежить мова. Мова. Імперці, видатно ведають, що нація без мови – це не нація. Это уже половина имперской перемоги.
Калі дадаць да гэтага яшчэ эканамічную нестабільнасць, эканамічны татальны крызіс, апроч таго яшчэ поўнае сілавое закабаленне ідэалагічнае, то шансаў на дасягненне свабоды беларусамі застаецца вельмі няшмат. Ці ёсць такая магчымасць у тых жа чэчэнаў? Усё было добра, калі можна было сказаць, што, нягледзячы на вялікія намаганні, на кроў і шматлікія афяры, яна дамаглася таго, чаго хацела. Тады б яе гэта барацьба крывавая і гераічна была апраўданая. Але ці можам мы гэта сказаць сёння? Такого роду спроб нацыянальнага адраджэння ўжо было некалькі ў нашай гісторыі. Яны былі рознай ступені эфектыўнасці, але яны ўсе канчаліся яшчэ большым заняволеннем, яшчэ большай катастрофай. Так было ў 18 стагоддзі, 19 стагоддзі, так было ў 20 стагоддзі. І калі гаварыць пра будучыню, так мы павінны ведаць, што ў бліжэйшы час чакаць чаго-небудзь кардынальна в этом сэнсе немагчыма. Запатрабуецца яшчэ, і, можа быць, не адна такая спроба. Можа быць, цэлы шэраг спроб, которая нейкая з іх прывядзе да нашай мэты. Я цвёрда ведаю, што Беларусь не можа пайсці насуперак усеагульным, сусветным або еўрапейскім працэсам. Яна рана ці позна пойдзе за Еўропу. І вельмі шкада, што гэта будзе позна, як заўсёды. Улады думаюць, што можна павярнуць некуды назад, што там з саду нешта знойдзем, тое, чаго увесь свет шукае наперадзе. Гэта немагчыма. Усё гэта чаравата толькі ломкай маральнай, псіхалагічнай, эканамічнай і змарнаваным часам. І ўрэшце мы пойдзем туды, куды ідуць усе, на сваім гістарычным шляху, толькі страціўшы 5, 10, 15, 20, можа 50, а можа і 100 год. Вот такі лёс. Лёс, конечно, жахлівы. Ну, што зробіш? Я не ведаю, хто тут больш вінават. Я думаю, што ўсё-таки вінавата нацыя. Тут яе метафізічная віна. Я, правда, не оптимист, але я такі пессимист, который прагне, каб ягоны пессимизм быў абвергнуты жыццём, ці гісторыяй, ці нават апанентам. Нецярплівасць нашых апалагетаў беларускасці, яна з'яўляецца момантам адмоўным. За вялікім імпэтам і вялікай нецярплівасцю следуе не меншае расчараванне, не меншая катастрофа, которая перажываецца нацыю ўвогуле вельмі балюча. Трэба запасціся цярпеннем. Трэба запасціся цярпеннем. І за кожнай няўдалай спробай бачыць наступную і збіраць для яе сілы. Чалавек, як і кожная жывая істота, ад Бога нараджаецца свабодна. Ад нараджэння закладваецца ў чалавека інстынкт свабоды.